Nagrigaten tibiyag awan pagsapulan, kadaman trabaho, sweldo nakapimpiman, barikes irutan tadi manla malanitan. Ngiw-ngiw iti uray kuma sa paminsan, kasano ayanay imategedan. Iti tumuyutoy uping maadda-addang, parikot pa'y ti allowance ken pag-enroll. Limang kolehiyo urang ti mabulibol. Sangka sa pulan, sangka apuyan, naikarkarin sweldo di pa'y naiganan. Sangka sa pulan, sangka apuyan, kaano kanto ayang amin abumaknan. No apay nga adda na panglaw awanan, ken no apay ket nga adulat atibaknan. Uray yaradom tabagim iti ubram, itirigat awan lata pagnampayam. Sangka sa pulan, sangka apuyan, naikarkarin sweldo di pa'y naiganan. Sangka sa pulan, sangka apuyan, kaano kanto ayang amin abumaknan. Sangka sa pulan, sangka apuyan, kaano kanto aya ngamin abumaknan. Sangka sa pulang, sangka apuyan. Thanks for watching, and thanks to Toner wireless microphone, TW515, TW525.